أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ونعوذ بالله من النار وما يقرب إليها من قول وعمل. ونسأل الله الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل. ثم أما بعد، إخواني وأخواتي في الدين، آبائي وأمهاتي، أساتذتي ومشايخي، أوجه إليكم أطيب التحية وأزكى السلام، وآهلا لكم جميعا أيها المستمعون الكرام، صلوات الله وسلامه عليكم. إخواني، بدأت هذا الأمر، هذا العمل، هذا القراءة اليوم يوم الثلاثاء ليلة الأربع، 11 من ربيع الثاني لعام 1434 هجرية، موافق mardi le 3, 4e mois 2012, mardi le 3 avril l'an 2012. Haray musiɓɓe julɓe, baabiraaɓe an e neeniraaɓe an e karamokooɓe an tedduɓe, seeɗa e miññiraaɓe an, ɓaawo en yettude Allah subhanahu wa ta'ala, du'anoɗen Nelaaɗo meɗen Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, haray mi hiwrike on hiwraandu Islaam. Haray mi naatanii ngal gollal janngugol tafsir Alqur'aana e haala me'en e ɗemngal Pular, fii anniyee yanñangol umma islamik on embere ko mi waawi kon. Sabu Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam maaki, "خير الناس خادمهم." Ko ɓuri moƴƴude e yimɓe ɓen ko kurkantooɗo ɓe on. Jooni non, min kadi mi jogorii yanñugol ndee ɗoo Qur'aanaare fasilitane jamaa on ka firugol nde. Hara en waaway yooɓaade Qur'aan on fonten nde, fiinoɗen e mayre ko aldaa e jooɗodugol e fiinoowo on, maa rewtoɗen nde, maa faljitoɗen e mayre. Haray mi anniyike naatangol ngal gollal ɗoo, wonaa sabu jogagol ganndal mu'un, wonaa sabu jogagol moyen mu'un. Ko niyya tun min kadi, yo jamaa on haajitor Alqur'aanaare makko nden sabu firugol nde, tawa hara min kadi sababu hun an hino tawaa nder ton, wonaa jogagol ganndal e mu'un. Haray miɗo toroo kala jentiiɗo tafsiru Qur'aanu on, hiɗen woniri anniye waɗugol tafsiru mayre ila e suuratu Faatiha haa e suuratu Naas, e ɗemngal me'en haala Pular. Haray niyya on wi'uɗen ko fii yo nde newano jamaa on ka firugol nde, ka fiinagol nde, ka rewtagol nde. Haray miɗo toro kala musiɗɗo an julɗo jentiiɗo ɗun, o yi'i ko weli mo ton, ko hawrani mo ton, o yi'i ko selli ton, yo o weltano Allah subhanahu wa ta'ala, o jarna Allah tedduɗo toowuɗo on. Amma min, Abdullahi Kaala, o waɗana lan du'aa e muuɗum, o wallitoo lan yanñiide kanko kadi, o hewtina ɗimmooɓe makko hedditiiɓe ɓe hewtaali ɓen, embere ko o waawi kon kanko kadi. Amma kala jentiiɗo ɗu'um, o heɓi ella ton, haray yo anndu wonaa ɗum wonnoo anniyee an on dey, wonaa ɗum kadi wonnoo faandunde an nden. Haray ko yo torano lan yaafuyee. O annda, wa ma tawfiqi illa billahi. Min eɓɓoore an nden wonaali si wonaa moƴƴingol, eɓɓoore an nden kadi wonaali hawrondinal an ngal kadi wonaali si wonaa ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ko tafsirugol embere ko mi waawi kon, fii yo jamaa on waawu haajitorde. Haray innde nden ko Abdullahi Muhammadu Wuri Kaala Jallo, jibinannde Lagine, préfecture Mamou, sous-préfecture Niagara, district Laabiko, village Kaala. Mi maanaa hoɗo ngon ko Kaala. Résidence Conakry, Baylo Baya Centre. Miɗo ñiiɓi fewndo ɗoo, Allah hino waɗi arsiki an on fewndo ɗoo, ka capital Conakry ɗoo, e quartier wi'eteeɗo Baylo Baya Centre on. Ko ɗoo Allah subhanahu wa ta'ala waɗi arsiki on fewndo ɗoo, ko ɗoo mi ñiiɓi fewndo ɗoo. Miɗo jogii numéro téléphone ji ka jamaa on waawata lan noddude, kala faalaaɗo lan faljutude, kala faalaaɗo lan jannude, kala faalaaɗo lan ɓeyditande, maa kala faalaaɗo lan weltanaade so yi'ii ko weltetee ton, maa kala faalaaɗo toranaade lan yaafuyee so yi'ii faljiriiji ton. Haray miɗo jogii numéro téléphone ji, inchallahu bi rahmatillahi wa bi awni, ka mi waawetee noddeede mi humpondire. Haray on jentoto ko onon e musiɓɓe an jentiiɓe, on jentoto numéroji ɗin waylon ɗi ka agenda mo'on. La'alla yi'oyon faljereeji ton hino tijjaa, hara on nodday lan ɗon wurtanon lan. La'alla kadi on yi'oyay nafoore nder ton, hara on waaway lan noddude ɗon humpondiren. Haray numéro téléphone ji ɗin ko 67 60 53 09, maa ɗun 68 60 53 09, maa ɗun 63 60 53 09, maa ɗun 60 60 53 09. Numéroji nayi tawɗi ko gootun ko koddo woni ko yiltindirton. Amma wonɓe extérieur de la Guinée, haray en waɗay 00224. 00224, code leydi la Guinée. Watten ɗon hannde kadi numéroji ɗin yeeso ɗon, 67 60 53 09. Haray ko e ɗii numéroji ɗum, musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray kala nodduɗo e ɗii ɗoo, mi waaway mo nootaade, mi waaway humpondirde. Haray mi fuɗɗike ngal gollal hannde fii waɗugol oo ɗoo tafsiru Qur'aan e haala me'en fii ɓeydugol yanñugol. Haray miɗo torii ballal e muuɗum, miɗo torii du'aa e muuɗum. Haray kadi hino ɓangina suuratuuji ɗin, hiɗen eɓɓiri waɗugol nisfu, nisfu, inchallah. Nisfu 1, nisfu 2, nisfu 3, haa timmoya 120 nisfu. Hiɗen anndi ko hijibe 60 woni ka nder Qur'aan, nisfuji ɗin, kanji ɗi wonay 120. Jooni non nisfu kala ka o fuɗɗi ɗon, en winnday suuratuwol njelaɓol, woni ko nisfu on fuɗɗi e ko aaya jelaɓo. Ka nisfu on lanni ɗon kadi, haray hiɗen endiki ko e numéro aaya tel kadi woni ko nisfu on lannoyi. En winndoytaa suuratuwol ka nisfu on lanni ɗon. Kono en winndoyay, en winnday aaya ka nisfu on fuɗɗi ɗon e aaya ka nisfu on lanni ɗon. En winnday kadi suuratuwol ka nisfu on fuɗɗi ɗon. Hara inchallahu kala ndaaroyɗo tawa hino weeti, hara hino ɓangi inchallah. Suratul Fatihati makkiyatun, bismillahir rahmanir rahim. Suratul Fatiha Ndee simoore wi'iraama Faatiha, sabu non, wa biha tuftahul qira'atu fi salawat. Ngo'ol, ngol wi'iraama suuratu Faatiha, suuratuwol uddital, bi maanaa ko suuratuwol uddital, ko ɗum woni Faatiha. Sabu non, woni ko kanngol Faatiha woni udditirtee ɗum julde nden. Si a waɗii takbiratul ihram on, a gayni, ko suuratu Faatiha udditirta janngi on, si watta kala simoore watteteende yeeso ɗon, maa kala aaya watteteeɗo yeeso ɗon. Ɓay non Faatiha woni udditirɗum julde nden, ngol innaa hannde kadi suuratuwol fii uddital. Ngol wi'iraama Faatiha kadi, hara wonaa ɗum ɗon, sabu ko tawi kon, ko kanngol woni ko udditiraa Qur'aan on. Si a fontii Qur'aan on fii uujagol, fii fuɗɗagol janngude, ko Faatiha woni ko udditortaa, si yaha Baqara, yaha Aali Imraana, yaha haa non non, haa meemoyaa Naas. Ngol wi'iraama suuratu Faatiha, sabu kadi ko tawi ko kanngol udditiraa Qur'aan on. Ngol wi'iraama suuratu Faatiha, sabu ko tawi ko kanngol kadi woni ko udditiraa, bi maanaa julde nden. Ɗum ɗon fof muɗum no selli. Suuratu Faatiha, si ɗa faalaa wi'aa ngol suuratu Faatiha, si ɗa faalaa wi'aa ngol Ummul Qur'aan, neene Qur'aanaare nden, neene deftere nden. Si ɗa faalaa wi'aa ngol Faatihatul Kitaab, Faatihatul Kitaab, Ummul Qur'aan, e inɗe goo, e inɗe goo, e inɗe goo, ɗum ɗoo fof muɗum hingol jaɓi. Makkiya. Si wi'aama Makkiya, ko suuratol jippingol e hoore Nelaaɗo, hari Nelaaɗo feraali iwi Makka seeni Madiina ngol fow, maa awa ko ɓuri ɗuuɗude e maggol kon, hay si aayeeje goo ko Madiina jippi, kono awa haray ɓurɗe ɗuuɗude ɗen ko Makka jippi, maa awa adiiɗe jippaade ɗen e maggol ko Makka jippi, ko ɗum addata si hiɗum yi'a ka nder Qur'aan Makkiyatun. Si wi'aama Madaniyatun, ko kala suuratol jippingol e hoore Nelaaɗo ɓaawo ɓe ferii ɓe seenike Madiina, ngol fow, maa ko ɓuri ɗuuɗude e maggol kon, ngol ɗon winndee Madaniya. Ɓe maanaa wi'aangol Makkiya, no holli ko Makka ngol jippi, hay si naa ngol fow, kono majorité on. Si wi'aama Madaniya, no holli ko Madina ngol jippi. Ila ɗoo haa meemo en Naasi hannde kadi, en firataa Makkiyatun, maa ɗum Madaniyatun. En firataa ɗum ɗon, en fillitotaako ɗum ɗon hannde kadi. Makkiyatun ko cippingol Makka, Madaniyatun ko cippingol Madina. Jooni non ngol ɗoo Faatiha, ngol wi'aama Makkiya, ngol wi'aama Madaniya. Woɓɓe wi'i ko Makka ngol jippi, woɓɓe wi'i ko Madina ngol jippi. No ari ɗin ɗon hadisaaji fof. Hino ton hadise non ƴettaaɗo e Aba Hurayra, radiyallahu anhu. Kanko o inni wonde, wa yuqaalu, wi'aama, nazalat marratayni, marratan bi Makkata wa marratan bil Madina. Wo suuratu Faatiha ngol jippike laabi ɗiɗi. Si a wi'i ngol Makkiya, hiɗa mari goonga, si a wi'i ngol Madaniya, hiɗa mari goonga. Wo sabu ngol jippike laabi ɗiɗi, ngol jippike Makka, wo ngol jippike kadi Madina. Donc, si a wi'i ngol Makkiya no selli, si a wi'i ngol Madaniya no selli. Ɓe dallinori kamɓe yewtuɓe ɗum ɗon ɓen. Sabu ko Allah tedduɗo towɗon daali ɗon ka suuratu Isra'i to, "Wa laqad aataynaaka sab'an minal masaani." Min okkii ma jeeɗiɗi immorde e ɗimmitaande. Jeeɗiɗi ko aayeeje jeeɗiɗi wonɗe ɗen ka Faatiha. Ko aayeeje jeeɗiɗi woni ka Faatiha. Wo ɗimmitaande on, wo ko sabu nde jippike Makka, nde jippike Madina, wo ko ɗum Allah siiñali ɗon. Woɓɓe goo kadi no inni, no, sabu an jeeɗiɗi on hiɓe jaɓi ko Faatiha, kono minal masaani immorde e ɗimmitunde, wo naawa si hollaali ko Allah faandi, Faatiha jippike laabi ɗiɗi. Wo ko Qur'aanaare nden ko ɓay si nde yewtii fii yiite, nde yewtay fii aljanna. Si nde yewtii fii aduna, nde yewtay fii laahara. Si nde yewtii fii moƴƴuɓe, nde yewtay fii bonɓe. Mi maanaa ko nde wowlata kon ɗum ɗaa, nde ɗimmita goɗɗum, nde wowla ɗum ɗaa, nde yiltoo, nde ɗimmitira ɗum ɗaa, nde wowla ɗum ɗaa, nde ɗimmitira ɗum ɗaa. Wo ko ɗum wi'i nde almasaani ɗimmutunde. Haray wallahu a'la wa a'lam, ko raɓɓiɗi kon, ko Allah tedduɗo towɗon ɓuri humpitaade. En adday tun qissaaji ɗin seeɗa e mum, fii ka haqqille jamaa on waawa fawaade. Ko raɓɓiɗi kon, suuratu Faatiha ko ngol makkiya. Si ngol wonii madaniya, ko ngol makkiya. Si ngol wonaali madaniya, ko ngol makkiya. Bismillahi rahmani rahim. Amma firo bismillahi rahmani rahim, hino wi'ee bismillahi ko innde Allah. Arrahmani neeminoowo julɗo e keefeero ka aduna ɗoo. Si ndiyan ɗan saaƴii fow heɓay, si henndu ndun wifii fow heɓay, si naange yaltii fow heɓay, si ndiyan ɗan, e si lewru ndun yaltii fow heɓay. Julɗo e keefeero. Wurii kenen ngo heeferaaɓe ɓen no ɓura. Arrahim, kono ko o neeminoowo gomɗinɓe ɓen tun laahara. Yurmeende makko nden, Allah no mari yurmeendeeji 100. Ko gootun o addi ka aduna ɗoo, 99 on fow no waalii laahara, kono ɗun ɗon fow ko khassatan lil mu'minina, ko gomɗinɓe ɓen tun jeyi. Ɗun ko firo bismillahi rahmani rahim goo. No wi'ee bismillahi rahmani rahim, yo Allah okku en barke bismillahi rahmani rahim, ko firo goo. No wi'ee bismillahi ko innde Allah, rahman ko innde Allah, rahim, ɗun kadi ko innde Allah, ɗun kadi ko firo goo. Suuratu Fatiha, hingol mari ɓure. Ɓure Suuratu Fatiha en adday ɗiɗi pet e muuɗun, fii ka haqqille men ɗen waawa fawaade. No e hadiise ƴettaaɗo e Aba Hurayrata radiyallahu anhu, yo Allah subhanahu wa ta'ala on wele mo. قال: خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم على أبي بن كعب وهو يصلي، فقال: يا أبي، فالتفت، ثم لم يجبه، ثم قال صلى الله عليه وسلم: يا أبي، فخفف أبي، ثم انصرف إلى رسول الله فقال: السلام عليك، أي يا رسول الله. فقال: وعليك السلام، ما منعك، أي أبي، إذ دعوتك أن تجيبني؟ فقال: أي يا رسول الله، إني كنت في الصلاة. قال: أوليست تجد فيما أوحى الله إلي: استجيبوا لله ولرسوله إذا دعاكم لما يحييكم؟ قال: بلى يا رسول الله، لا أعود. قال: أتحب أن أعلمك سورة لم تنزل، لا في التوراة ولا في الإنجيل ولا في الزبور ولا في الفرقان مثلها؟ قلت: نعم، أي رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال رسول الله: إني لأرجو ألا أخرج من هذا الباب حتى تعلمها. قال: فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بيدي يحدثني وأنا أتبعت مخافة أن يبلغ قبل أن يقضى الحديث. فلما دنونا من الباب قلت: أي رسول الله، ما السورة التي وعدتني؟ قال: ما تقرأ في الصلاة. قال: فقرأت عليه أم القرآن. قال: والذي نفسي بيده، ما أنزل الله في التوراة ولا في الإنجيل ولا في الزبور ولا في الفرقان مثلها، إنها سبع المثاني. والثاني، وعن سعيد الخدري قال: كنا في مسير لنا فنزلنا فجاءت جارية فقالت: إن سيد الحي سليم وإن نفرنا غيب، فهل منكم راق؟ فقام معها رجل ما كنا نأبنه برقية، فرقاه فبرأ، فأمر له ب30 شاة وسقانا لبنها. فلما رجع قلنا له: أكنت تحسن رقية أو كنت ترقي؟ قال: لا، ما رقيت إلا بأم الكتاب. قلنا: لا تحدثوا شيئا حتى نأتي ونسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم. فلما قدمنا المدينة ذكرناه للنبي صلى الله عليه وسلم فقال: وما كان يدريه أنها رقية؟ أقسموا واضربوا لي بسهم. Ɓure Fatiha ɗen hino ɗuuɗi, en addii ɗee ɗoo ɗiɗi. No ton hadiise gooto ƴettaaɗo e Aba Hurayra, wonde Nelaaɗo yaltutuno tawi oo ɗoo wi'eteeɗo Ubayy bun Ka'b himo juulude. Nelaaɗo Allah sallallaahu alayhi wa sallam noddi mo, o nootaaki nde tawnoo himo ka nder julde. Yiltii Nelaaɗo noddi mo, o yawni julde nden, o salmini, o ari o nooti, o wi'i, "Nelaaɗo, mi nootike." Nelaaɗo maaki, "Ɓay mi noddi ma, ko honno hanno nootoɗaa?" O wi'i, "Nelaaɗo, hari miɗo julde." Nelaaɗo maaki, "A yi'aali ka Allah tedduɗo toowɗo on daali ka Qur'aana, si Allah e Nelaaɗo on noddii on e huunde wurnay nden yo nooto?" O wi'i, "Mi yi'ii. Nelaaɗo, mi wattataa hannde kadi." Nelaaɗo maaki, "Miɗo faala ma jannude suuratol taw ngol jippaaki haa hannde, ngol jippaaki ka Tawraata o, ka Injiila o, ka Zabuur, e denndaangal defte samawiyya jippiiɗe ɗen." O wi'i, "Awa." On sumaati Nelaaɗo maaki, "En yaltataa ka juulirde ɗoo, so wonaa tuma mi jannu ma ngol suuratuwol." Ko raɓɓiɗi kon, Nelaaɗo jogii junngo makko ngon, kanko Ubay. Ɓe maaki, "E nee, ko suuratuwol honɗun woni ko jannguɗaa e nder julde maa nden?" O wi'i, "Ko Faatiha." Nelaaɗo maaki, "Ko ngol tigi mi faandi ma jannude. Alaa hay e suuratuwol ɓurngol teddude haa hewtiti ngol ɗon. Ko suuratuwol taw ngol jippaaki e hoore ɗeya defte hedditiiɗe fow non." Bi maanaa ɗun ko ɓural suuratu Faatiha goo. Ɓural ɗimmal ngal ƴettaama e honno innetee Ubay, an Ubay Sa'id, an Abi Sa'idin al-Khudri. Ƴettaama e oo ɗoo Abi Sa'idin al-Khudri, o wi'i, men arduno ñande goo, men yahuno e yaadu amen, men yogaaɓe, men yehi, men jippoyi e saare. Jiwun ari ɗon, inni men, "He, hooreejo quartier amen on, bi maanaa chef quartier amen on hino muusa. Haray non jamaa amen on fow no wirnii, no yehi e voyage. Men jogaaki mocceeɓe ɗoo. Taw si no e mooɗon ɗoo waawoowo moccude?" Kamɓe sahaabaaɓe ɓen woni ko lanndaa ɗun. On sumaati, immii hakkunde amen ɗon, gorko yaadi e jiwun kun. Kanko Abi Saydin al-Khudri o haalanaali en innde gorko on. O yaadi e jiwun kun, o yehi o mocci o mawɗo nde saare, mawɗo on selli e yurmeende Alla, ɓe ƴetti dammi 30, ɓe jonni mo. Ɓaawo ari, o ɓirani men ɗum, men yari, men lanndii mo kere hari hiɗa wowunoo moccude, o wi'i, "A, min de ene mi mocciraali si wonaa Faatiha." Ɓaa mi ñooccirii mo Faatiha, Allah subhanahu wa ta'ala waɗi o selli. Min wi'i, "Huunde men alaa yewtude haa men tawa Nelaaɗo." Men ari men tawi Nelaaɗo, ɓaa men sifanike Nelaaɗo, Nelaaɗo maaki directement, "E, ko hombo anndin ma Faatiha ko moccirteengol? Faatiha ko moccirteengol. Wota on senndee dammi ɗin, yeɗon lan min kadi waɗanon mi geɓal." Bi maanaa Nelaaɗo confirman ɓe, bi maanaa wonde suuratu Faatiha ko moccirteengol legol. Ɓe yilti ɓe confirmani ɓe, a no selli, si a moccanii goɗɗo goɗɗum, ndikki o ƴettii goɗɗum o okkii ma, sabu ko moccanɗaa mo kon no selli ka jaɓaa. Ko woni an sellataa ka taksa inna, haray ko bee ɗum ɗoo. Kono non si a moccirii ndee Qur'aanaare, selli goɗɗo ƴettii goɗɗum okkorii ma, haray hino selli ka jaɓaa, maadaama wonaa an taksi, wonaa an hotti. Haray ɗum ɗoo fow muuɗum ko jeyaa ɗum e nafooreeji suuratu Faatiha. Amma bismillaahi rahmaani rahiim on, kangol kadi hingol mari nafoore, hingol mari firooji. Woɓɓe goo wi'i, firooji ɗi adduɗen ɗaa ɗin naanen, woɓɓe goo wi'i hingol firiree non. Woɓɓe wi'i baa on, ɓe firi ngol fasonji goo kadi. Woɓɓe goo addi firo maggol on, ɓe inni baa on, ko bahaa'ullaahi, ko dokke Alla ɗen, ko o okkata kon tagoore makko nden. Wa balaa'uhu, ko jarrabuyeeji makko ɗin. Wa barakatuhu, ko barki makko kin. Ko fuɗɗoode kadi innde makko wi'eteende Baari'i nden. Ɓe inni Assiini on sanaa'uhu, ko mantoore Alla. Wa sumuwuhu, e mawnugol makko ngol, e ɓantagol makko ngol. Ko fuɗɗorde innde makko kadi wi'eteende nden Sa'iid e Samii. Ɓe inni Almiimu, miimu on mulkuhu, ko laamu makko, wa majdihi, e teddungal makko, wa minnatihi, e dokke makko. Ko fuɗɗoode kadi innde makko wi'eteende Majiidu nden. Ɓee ɗoo, kamɓe kadi hiɓe, Bismillaahi Rahmaani Rahiim on himo firiree non kadi. Bismillaahi Rahmaani Rahiim on himo mari ko wi'etee kon ɓure. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, kala faalaaɗo yo Allah subhanahu wa ta'ala on dandu mo bone e honno innetee malaa'ikaaɓe 19 aynuɓe ɓen yiite ngen, ɓe maaki yo janngu Bismillaahi Rahmaani Rahiim. On anndi ko hurufuuje 19 woni e Bismillaahi Rahmaani Rahiim on. Hurufuure kala wonay sabu yo Allah dande gooto e malaa'ikaaɓe ɓen 19. Nden hurufuuje ɗen 19 timma, haray Allah tedduɗo ɗon e yurmeende makko, haray o dandiima hannde kadi denndaangal bone, ko ɗum woni kamɓe malaa'ikaaɓe ɓen 19. Ɓe wi'i kadi ko raɓɓiɗi ko Bismillaahi Rahmaani Rahiim, alaa hakkunde maggol e Ismullaahil Aazam, inɗe Allah ɓurɗe njanɗude ɗen, si wonaa wano yiiruɗon non kolo yiitere nden, ndaneeri ndin e ɓaleeri ndin no hiɓɓondiriri non, huunde fayda alaa hakkunde mum, haray ko non woniri hakkunde Bismillaahi Rahmaani Rahiim e Ismullaahil Aazam. Bismillaahi Rahmaani Rahiim kañum kadi tun ko moccirtee. Bismillaahi Rahmaani Rahiim ko ko janngetee moolee. Bismillaahi no mari teddungal ɓuran ɓure muuɗum ɗen kañum kadi feere. Wano Faatiha kadi jogori ɓure mum ɗen feere. Hiɗen naatana ɓaawo en addii firo Bismillaahi Rahmaani Rahiim, en addii ɓure Bismillaahi Rahmaani Rahiim. En addii firo Suuratu Faatiha e firo Makkiya, maa ɗum firo Madaniya, en addii kadi ɓure ko woni kon e Faatiha seeɗa. Jooni ɗen naata nde tafsiru Faatiha. Bismillaahi ko innde Allah, Arrahmaani neeminoowo julɗo e keefeero ka aduna ɗoo, Arrahiim neeminoowo gomɗinɓe ɓen tun laahara. Haray Faatiha ko adii kon ko feccangol pecce tati. Feccere goo ko mantugol Allah yetta mo. Feccere goo ko qirritagol ahadi wondi e hakkunde meɗen e makko. Ahadi ndin hindi endikoyaa, hindi tafsiroyaa, fensitoyaa ka suuratu Aaraaf. Inchallahu, si en hewtoyi ton, en yi'ay, en yanñoyay to moƴƴa faamen ko woni ahadi ndin. Ko woni ahadi ndin? Anndon alaa hay e gooto e men, si wonaa Allah mooɓindirno en fop adi en tageede. En fop o mooɓindirno ruuhuuji meɗen ɗin, waɗɗen réunion enen e makko, wi'i miɗo faalaa on tagude. Ko min woni joomi mon. Est-ce que si mi tagii on, on jaɓay ko min woni joomi mon, ko min tun rewoton, on shirkantaa lan? En fop meɗen qirritiɗen, wi'ɗen qulnaa, qulnaa wi'uɗen balaa wa shahidnaa. Mais moodi Allah, men seeditike wonde ko an tun tagi men, ko an tun jeyi men, si a tagii men kadi ko an tun men rewata. En fop en ƴettuno ndi aadi ɗoo. No naasitee ko kanko e baaba men Aadama tun ƴetti aadi ndin fii wota woɓɓe e meɗen immoyo, inna menen Allah ko an e baaba amen haldi, menen men anndaano si meɗen ɗon nun men jaɓataa. Feccere tammere nden ko waɗugol ko wi'etee kon du'a. Ko ɗum ɗoo woni ko Faatiha feccaa ɗee ɗoo pecce tati. Bismillaahi ko innde Allah, Rahmaan neeminoowo julɗo e keefeero ka aduna ɗoo, Arrahiim neeminoowo gomɗinɓe ɓen tun ka laahara. Alhamdulillaahi, denndaangal yettooje ɗen woodanii Allah, denndaangal yettooje moƴƴe ɗen woodanii Allah. Hay si a ƴettii ɗe non a naɓanii goɗɗo, Haray a naɓanii mo jeyaa. Alhamdu, denndaangal yettooje ɗe, lillahi, woodanii Alla, ko Alla jeyi. Wota naɓu ko Alla jeyi kon jonnoyaa goɗɗo. Rabbil aalamiina, jeyɗo winndere nden fow, hay si tawii no woodi ton dariiɗo wi'i naa Alla jeyi mo, haray e neele alhaqiiqa ko Alla jeyi winndere nden. Arrahmaani, kanko neeminoo julɗo e keefeero ko aduna ɗoo, Arrahiim, kanko neeminoo gomɗinɓe ɓen tun ka laahara. Maaliki yawmi ddiini, ko kanko woni laamiiɗo ñalaande njoddi kuuɗe, wi'etaake ñalaande njoddi diina dey. Haray hollii ko ɓe diina ɓen tun yoɓetee, hedditiiɓe ɓen yoɓataake. Donc ko laamiiɗo ñalaande njoddi kuuɗe. Ɗun ɗoo ko sika ka Hafsu, sika ka Warsu ko Maliki yi'oton, Maliki. Ɗon haray en wi'ay Maliki ko jeyɗo. Yawmi ddiin, ñalaande njoddi kuuɗe. Si wonii Maaliki ka Hafsu, wi'en laamiiɗo. Ko feccere aranere nden ni, ɗun ɗoo ko yettugol Alla, manta mo, jarna mo. Feccere ɗimmere nden ko qirritagol ahadi ndin. Wi'uɗen Alla, "Iyyaaka na'budu." Ko an men rewata dey, ko an men rewata. Men firtaali ko halduɗen kon bi maanaa. Meɗen annditi ko ahadi ko halduɗaa e amen kon adi a tagude men. Wa iyyaaka, ko an kadi nasta'iin, men ɗaɓɓirta ballal. Men rewataa goɗɗo si wonaa, men ɗaɓɓirtaa goɗɗo ballal si wonaa an. Jooni non, wota en wowlir ko o feniren ko, musiɓɓe julɓe, wota en qirritor, wota en haldudu e Alla. Ko ɗoo hunduko meɗen, yiltoɗen, qirritoɗen ndii ahadi ɗoo e nder julde nden, Faatiha kala, darnde kala Faatiha addete. Faatiha kala ɗun ɗoo qirritete nder ton. Ƴetten ko o kadi yaaren ka karamoko baatini, maa yaaren ka mbile, maa yahen ɗaɓɓiroyen goɗɗo ballal ngal tawata ko Alla tun waawi. Ɗaɓɓirgol goɗɗo ballal hollaali yaa ar mi fiine maa yaa ar mi faljite. Ko annduɗaa miɗo waawu maa fiinde maa miɗo waawu maa faljitude, maa yaa ar mi ñawla maa 100 000 hiɗa anndiri lan, maa yaa ar mi luɓe oto an on, ta aɗa anndiri tan oto, wonaa ngal ballal ɗon faandaa. Ballal kala ko annduɗaa miɗo waawu maa duncande, ngal naa dewal. Ballal kala ko annduɗaa mi waataa ɗun, ko Alla tun waawi wurnugol e tagugol e okkorgol e katugol e arsukugol e lammingol e follugol. Ɗun ɗon ko golle Alla tun non. Ko ɗun ɗon wi'etee dewal. Donc ɗun ɗon hiɗen haldidi e Alla, musiɓɓe julɓe, wota en firtu ahadi ndin. Ko feccere ɗimmere nden ni. Feccere tataɓere nden ko du'a. Alla ihdina, fewnu men as-siraatal mustaqiima, e laawol fewngol ngol, laawol foccingol ngol. Ɗun woni laawol Islaam, ɗun woni laawol yahayngol ngol ka aljanna. Alla, siraatal ladiina, ko laawol ɓen an'amta, ɓe neeminirɗaa peewal, alayhim, e dow mun. Wonaa neeminiraaɓe jawle de, ko neeminiraaɓe peewal. Ɗun ko annabaaɓe ɓen, e nelaaɓe ɓen, e waliyaaɓe Alla ɓen. En yi'oyay fii maɓɓe no enndi ka laɓɓinaa moƴƴa ka suuratu Aali Imraana e ka suuratu Maryam. Bi rahmatillahi wa bi awni. Ko ɗun waɗi miɗo wasiyoo gooto kala yo eto, o henndoo memuwaarowal ngal, o henndoo tafsir Qur'aanu on complet no timmiri. Sabu a yi'ay nokku goo darsuuji dow, taa ko darsuuji leyji ɗin faaminay ma. A yi'ay nokku goo darsuuji ɗin ley, taa ko darsuuji dowji ɗin faaminay ma. Sabu non, Nelaaɗo maaki, "Khayru tafsirul Qur'an, al Qur'anu dhati wa sunna." Ko ɓuri moƴƴude e firirgol Qur'an, ko yaa ƴettu Qur'aanaare nden, ɗee aayeeje to, firiraa ɗee aayeeje to. Maa ɗun firiraa hadiise Nelaaɗo on, sunna Nelaaɗo on. Donc, haray miɗo wasiyoo gooto kala yo eto o henndoo complet on fow ka téléphone makko, maa ka radio makko, maa ka télévision makko, maa ka DVD makko. Fewnu men e laawol, ngol laawol ɓe neeminirɗaa peewal woni e hoore muuɗum. Wi'uɗen ɗun ko annabaaɓe ɓen e nelaaɓe ɓen. Alla ghayril maghdubi, hara wonaa ɓen ɓe tikkere maa woni alayhim e dow muuɗum. Ɗun ko alyahuuda, hiɓe janngi haa faami, majji haa majji, ɓoyli haa ɓoyli, jiiɓi haa jiiɓi, Alla waɗi tikkere makko nden e hoore maɓɓe, o monanii ɓe. Bi maanaa Alla ta fewnu men e laawol ɓen ɗon dey. Wala daalliina, wonaa kadi majjaaɓe sariyaaji maa ɗin, majjaaɓe sariyaaji diina maa ɓen, ɓen kadi wota fewnu men e laawol maɓɓe ngol. Men innii ma ko fewnataa men e mun, siraatal ladiina, ko laawol ɓen an'amta alayhim, ɓe neeminirɗaa peewal e dow muuɗum. Ko ɓee ɗoo fewnata e mun. Wota fewnu men e laawol ɓee majjaaɓe sariyaaji maa ɗin, ɗun ko annasaara on ko faandaa. Aamiin.